Sobse poila Konyak community aro Phom community kun kun ami la video itu sai ase, apni khan sob ke Aoleang festival la salam di ase. To aji apni khan la festival te ami bi khushi pa pra mukbang banaibo koina aro channel te ahi ase. Itu kahawat te kujili beng dusra beng anda dia time te tai bi milai kene diye. Itu nisna na. Apni khan la festival te ami bi mukbang banaibo koine channel te ahi ase de. To ami items khan dikhai dibo. Itu ase gauri mangso he. Aro itu boil aro chutney. Simple ase. Items tu iman nai. Kile mane items bisi thakile bhat mangso khabo napare. Itu pra thik bhat aro mangso khabo koine items tu alop ase de. Cho, shuru kuri ase. First bite. Talk less and eat more koi na, itu pra, itu la quotation te ami jabo. Kotha na kuribo, thik khai lobo. মোৰ হিচাপে ঠিকে আছে। আৰু এতিয়াতো 44, 5টো হ'ব তো। আজিকালিতো নাই। এই ফৰফাদাৰ আছে না, আজিকালি নাই। কিলা? ফৰফাদাৰ নাই। আজিকালিতো নাই। একো ৰেষ্ট্ৰিকশ্যন নাই আজিকালি। কি কি ট্ৰাই কৰিবি? কি কৈছে? এতিয়া থকা। Wow. Tasty, tasty. Last. To, kiman dalise, iman complete kurise de. To guys, aji la mukbang tu imane ase. Etu ami la video sai kene bhal lagise koile, ami la channel bi subscribe kuri dibi, aro video like share kuri de koine apni khan sob ke request ase. Next video te log kuribo. Till then, sob manu stay safe, stay tuned, bye bye.